Tij laug npe hu cas? Kuv npe hu Npov Tuam xeem Vaj no na. Xeem dab tsi os? Xeem Vaj nyob Vaj Khaum tuaj na. Es tus npawg no npe hu cas ne? Npe hu Npawg Xab. Xeem dab tsi os? Xeem Xyo. Zos Xyo xis zos Oo a? Zos Pas Kev. Es tus tij laug npe hu cas? Tij laug, cas txaj muag na tij laug. Tsis ntshai ris poob a. Zoo nraug luaj. Npe hu li cas? Es tij laug, koj pes tsawg xyoo? Peb tus nas ej ntawm no mas txaj muag kawg nkaus li na, hais rau nej cov phooj ywg na. Mob qau them. Mob qau them. Mob mob dab muag xab qau them. Ua dua lawm yom. Yog kiag saib pom qhov chaw tsis paub. Ntuag tiag tiag. Nyob zoo, yog koj cuam puas qau lawm.